Hey, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Apa ndithu tipatsane ndithu ma update makamaka tiyendere limodzi ndi mmene ndithu zikuchitikira ku njako. Lero ndi tsiku lachi number 10 pamene ndithu chiyambireni nkhondo imeneyi pamene ndithu maiko awiri omenya kwambiri pa dziko lonse lapansi kuposa wina aliyense amene adakalimbanabe ali gwedegwede ndi dziko lija limodzi la Iran. And maiko amene wakuti especially America kuti mione mafilimu simungakhulupirire kuti Iran ingafike tsiku la chinamba 10. Chabwino basi kumene kundithu muli monse mmene zimakhalira iwowa ndithu sankhabe ndithu new supreme leader wanyuwani ndithu amene ali Mujtaba Khamenei, mwana wa supreme leader amene anaphedwa masiku 10 apitawo. Despite ngakhale kuti Trump anayesera ndithu kuwauza kwana zoti ifeyo ndithu tisankhe nawo kumene koko yayi komano angowatayira uko awabudulira uko ndithu sanali ndi chisankho. Mayankho amene amatuluka ku dziko la Iran komanso akuluakulu a dziko la Iran anali wodabwitsa kwambiri chifukwa anafunsa Trump kuti inuyo ngati simungakwanitse kusankha meya wa New York, why mungabwere ku Iran kuti muzasankhe nawo supreme leader? Mukudziwa kale inu pamene Zohran Mamdani yayi tinakambaso za nkhani yake amene ali munthu mmodzi amene amadana kwambiri ndi zinthu zafakalala even amene anakayankhula pamaso pa Trump mu White House ngogwesa ntchito maoti genocide kuti iyayi akuluakulu kukuchitika ndithu genocide ku Gaza. Mawu amene ndikuti amawapanga sensitive kuti akhale sensitive kwambiri. So koma iye ndithu anakayankhula and munthu mmodzi yekha amene wani ndi immigrant ochita kubwera komanso ndi Msilamu, anthu amene Trump nthawi zambiri ndithu amadana nawo, ndipo Trump ndithu anaza menya kampeni yake yonena kuti anthu asamuvotere Zohran Mamdani meya wa ku New York. Koma iye ndithu zinapeza zoti Trump alibe mphamvu koma mpakana munthu uja ndithu anakwera pa udindo kukhala meya wa ku New York. So Iran maufunsa kuti inu ngati mulibe mphamvu zosankha meya wa ku New York mudziko mwanu momwemo, do you think wanza ti ife inu mukabwera ku Iran kenako mukasankhe new supreme leader? Anyway, Trump anayankhula kunena kuti ine akundionekera lightweight, akundionekera ngati opepuka. Amene ndi opepuka ndithu sakundionekera ngati wa bwinobwino kuti pakana angakwanise zina ndi zina. Komabe still Iran inapitirizabe pakana kumusankha. So atamusankha kunali chigulu ndithu chimene ndithu chima sankalala خدا رو شکر رفیق اومد که مطمئنی انتقام خون پدرشو میگیره، با آمریکا کنار نمیاد، مطمئنی با آمریکا کنار نمیاد، بس همه خلق خامنه ایه. دست خدا عیان شد، خامنه ای جوان شد. نایب برحق آقا انشالله انشالله لایق بشیم بتونیم حمایت کنیم ازشون برای سربلندی کشور انشالله. komanso kunali gulu limene linali lodana nazo, koma gulu limene lisikuti linabwera ngati mwa gulu chonchi yayi, koma anali m'manyumba mwawo nkomangokuwa pa window. So ngani ndi imeneyo kusonyeza kwanena kuti ku Iran gulu limene lili ndi boma ndi lambiri, gulu limene sili ndi boma ndi lochepa, loti silingakwanise even kubwera kunja nkukamacha ayi, koma amakhala modzimodzi kumakuwira manyumba. Why? Chifukwa anthu ena pakhazokhala zifukwa ziwiri, chifukwa anthu ena asintha maganizo kuti amene America iso ndi yayiso, Israel iso ndi yayiso timayifuna koma mazima kuti panga apazi
chiwerengero cha ma civilians anthu amba kufa ku dziko la Iran panopa ndithu chapitilira 1000. By the way, zatsimikizikanso kunenza kuti skulu ija imene ndithu kunaphedwa ana 165 ana amene aja zatsimikizika kunenza kuti yayi ndi ma Americans ndithu amene adaphulitsa kumene kuja anaphulitsa ndi bomba la Tomahawks. So Tomahawk ndi bomba la America, palibe so wina yayi ndi ma Americans ndi amene anaphulitsa kumene kuja. Pakali pano ukafusa akuti akupanga investigate akufufuza kaye pamene tangotengani nkhani imene muipange opposite ikhale kuti Iran yaphulitsa skulu ya ana ku Israel kapena ku America kaya kuti akhale 165 ana ang'ono chingachitika nchani ndikuti even ma media aku western asakuyankhulanso kuti tifufuze kaye basi makhala ngati nkhani chosayikamba kwenikweni bweza akuyikamba kwambiri tona Iran panopa akukamba za ma civilians amene akufa ku Israel what more anakhala ana amene ajawo. So imene mutakuona kuti ndi ma hypocrisy pena pake at its best. Chabwino pamene bandito titikuyirana kumeneko titikuyirana kumeneko Trump watenekaye kuti akuti Mujtaba Hussein ameneyo timpatse masiku 11 akuti ngati iyeyo ndi ma Americans azimvana ndikuti alibe nthawi akhala ndithu anapita kumasano kumanda akutero and yeah atero kumene ali ngati iyeyo sazimvana ndi ma Americans ndi ma Israel ndikuti amuphaso. Komano pali kukayikira kwambiri kuti iyeyo zingatheke kuti azimvana ndi ma Americans ndi ma Israelis. Why? Ifa pakati pano munyengo inoyi mu chiyambeni nkhondo imeneyi ndikuti iyeyo ma Israel ndi ma Americans amuphera bambo ake, amuphera mayi ake, amuphera mwana wake, amuphera mkazi wake, amuphera like azibala nkapo. So sungayembekezere munthu ngati amene unless kuti mwina I don't know mwina ndokonda dziko kwambiri kapena alibe ma standards komano sungayembekezere munthu ngati amene kumakhala mati ndi ma Americans. Chabwino nkhondo pa ground ndithu ikuchitika pamene ndithu madera angapo ndithu ku Iran, Isfahan, Bandar Abbas, Maiko Qum, Tehran, amene madera sewa amenewo ndithu abombedwa ndi ma Israel ndi ma Americans mophatikizana aphulitsa koma still question for Solomakabe lomwelo kuti mabomba achokera kuti chifukwa kuti even lero tikunena pano lero Iran yaphulitsa ku dziko la Israel ponya ndithu mabomba pene kuchako mpaka ndithu chabe kuti pali zinthu zingapa zimene mufatira timakondobweza kweza zimene ma Israel samafuna kuti mune kuchako anthu adziona chimene chochitika. So even lero anali busy posula makamera chosa makamera sasa amene ma CCTV ya cameras chosa amene pasula komanso abweretsa lamulo lona kuti aliyense amene angapezeke akujambula zinthu zimene kuchitika kaya polisidwa kujambula kenako ndikuyika pa internet kama kutumizira munthu wina wake akuti munthu amene ndithu azipita kundeni ndithu azikhala kumene ndithu 105 months 1 year and 5 months to 2 years. Sakufuna kuti winalese azidziwa zimene zikuchitika kumene koko. Akuluakulu tikuuzeni pa ku Israeli kwanyenyedwa ndipo kukunyenyedwa. Iran inalola atolankhani a CNN kuti alowe mu dziko la Iran komanso akajambula china chilichonse chimene akufuna kujambula koma Israel zimenezo hayi. I don't know why. Right? Chifukwa chani chifukwa kuti pa social media afuna azikhalabe akuwina. Hey. Anyway, koma still kumene ndithu sikuli bwino. By the way, ukuso ndithu paja Hezbollah inazanena kuti mukapanga attack Iran it's fine. Koma mukapha supreme leader ndoti ifeso chijoina. Nde mwayidziwikire atapha supreme leader Hezbollah from Lebanon inajoina nkhondo ija. Itajoina Israeli tsopano ikupita ku Lebanon kucha nde ikupha anthu.
pakati I mean tikamati ikupha anthu pakati pa chiwerengo chimene apha I mean ma civilians 450 ndiye pali 700 anthu 700,000 no I mean should it? Yeah, 700,000 anthu 700,000 are displaced kapati like achoka kusaidi imene amakhalayo chifukwa kuliro phezo fama imene akangolowa kucha malo amene amazika mbendera yawo ndi amakhala atenga ndiye nkhani yake akatenga nkhani yake ndi adzulo icha timakamba ichi kuti kakuli machali chalibe na wanchiro napo achotsawo zimenezo safuna kuti kukhale chikhristu kapena chipembedzo chilichonse koma chiyuda. So ana 83 ku Lebanon aphedwa. So yeah, izo zimene zikuchitika plus ndithu akolowa kumene kujako ndi kumaka panga zimene akufuna kupangeso koma silube kumene konse ndithu lero liso arumizaso ndithu mabombaso kulowa ku northern Israel kumene ndithu aphulitsako aphaso anthu ena komanso achipanikiza chi Iron Dome kumeneko. So izo zimene zikuchitika pa ground. Chabwino tichoke pamene papa tilowe ku nkhani yokhuzana ndi mtundu wina wa nkhondo umene ukuchitikaso after nkhondo imene ikuchitikayi. Palinso mtundu wina wa nkhondo umene ndi wokhuzana ndi mafuta, fuel crisis. Mtundu umene uwu ndionena kuti omukhinga wina aliyese pa dziko lonse lapasi. So tingwelekeza like panopa barrel imodzi akugula ndithu more than $100. Zimene zapangitsa kuti pali supplier destruction. Supplier amene apanga supply mafuta pasokonezeka. So that's why zinthu zikuvuta kwambiri. Pamene zinthu zikuvuta zopeza zoti nawo achaso amakweza mitengo yawo chifukwa mukudziwa kale ino principle ya demand and supply. Chinthu chikamasowa nkhani yake makhala yovuta kwambiri mtengo umakwera. Zikamapezeka mtengo umatsika ku business kumeneko. So nkhani ya mafuta so ili ndi the same story, is carrying the same story nkhani ya mafuta pa dziko lonse lapasi. Tapata tatenga example ngati ku Philippines mafuta awo 96% imadusa pa Strait of Hormuz pamene Iran yatseka paja. Pakati pano iwowa ayika masiku kwana 4 kuti ndi amene anthu azigwira ntchito. Kumene koko cholinga asave mafuta chifukwa akudziwa zoti mafuta avuta kenako. Tendilowe kupotsana kuti iwo angukhani mafuta a 9 days yokha basi. Zimene zikupanga impact the whole country, the whole world. Pali impact ndithu. Pamene zimene zizi ajina America ndani ose aja ndoti ali ndi backup ndi nkhokweza mafuta panopa ayambopita kukatsegula ndi kumagwisa ntchito mafuta amene wawa. Komano nkhani imene iyi foti wasiku akhudza tente yang'ane yankho la Trump pa nkhani imene ya mafuta kukwera kwa mafuta. Trump yankho lawona zoti akuti ndi small price to pay. Ati ndikamtengo ochepa kamene mukuyenera kulipira. Poelekeza kuti aliwo mkweni afuna akachose nuclear threat imene iku Iran ndikamtengo ko kakang'ono kamene anthu atikuyenera kulipira. Ndiye unyozaso mene kuti fools zitsiru zimapanga complain nkhani imeneyi zitsiru kumene kuti tikunali kuyankhula kwa Trump kwanena anthu amene akudandaula za fuel crisis. So lelo ndithu tipeteli pano msilikali wa number 7 wa ku America ndithu wamaliranso ndi ma strike amene Iran ikumenya pobwezera chifukwa Iran ikutchulidwa kuti ikumatchula kuti retaliatory strikes, like akupanga iwo angopanga retaliate akubwezera chifukwa nkhondo iyi sanayambitse ndiwo. Nkhondo iyi anayambitsa na Israel nkwako kama Americans kuti tiyeni ijoineni. So izo ndi zimene ndithu zikuchitika pa dziko pano. So guys, nkhani yomalizira ndi nkhani yokhudzana ndi bill ya ku Israel. Kuli bill yonena kuti kodi kuli mwaena ifa issue yondoti ilipo kale and koma ku parliament kuli bill yonena kuti afuna aletse
kupanga like kuti anthu asamalalikire kapena kumauzana zokhuza ndi Yesu Khristu komanso zokhuza ndi za Chikhristu. Iwowa akuzitenga zoti nzamafano. So afuna ndithu bill ipasi ndithu ku parliament. Bill ikapasa ndi kuti aone kuti apanga bwanji. Koma sakufuna Chikhristu ku Israel. Conservative Christian leaders are calling on Prime Minister Benjamin Netanyahu to stop a bill proposed by members of his coalition to make it criminal to tell people about Jesus in Israel. Our Jerusalem correspondent Daniel Cohen is live near Tel Aviv with more. Good morning, Daniel. Good morning, Allison. Good morning, everyone. A big story just before, days before Palm Sunday, Good Friday, and Easter. Sacred time for Christians. 2 ultra-Orthodox members of Prime Minister Netanyahu's coalition have introduced a bill that would punish believers for sharing the gospel of Jesus with prison time. United Torah Judaism Knesset members Moshe Gafni and Yaakov Asher introduced legislation last week making it illegal to share in conversation or produce content online, in print, or by mail. Tikuzoka kuti pali zinthu zina pali mavideo zina ambiri amene amatimaona kukhuza ndi akhristu kulavulidwa kuchita izi ndizi kuti wana Yesu kwene kucha koma pano afuna afike nthundi bani kubana kucha. So I don't know, koma no, my point of view, this is not good. Sezabwino aliyese ali ndi ufulu opembedza. Aliyese ali ndi ufulu tani opembedza. Msiyeni munthu achuze kuti ineyo ndifuna ndikhale Khristu, msiyeni. Iye ndifuna ndikhale Islamu, msiyeni. Fa iyeyo ndi munthu. Right? So Iran poyankhula makamaka ku military anena kale kunena kuti atha kumenya nkhondo iyi mpaka 6 months. Komanso zida zonse zimene zikugwiritsidwa ntchito nzakalekale kwambiri. Panopa zida zimene zinapangidwa 10 years ago, kuyambira 10 years ago sanayambe kuzigwiritsa ntchito, zidakalipo. So masama amene amawerengera makamaka anthu ambiri kuti iya Iran yasadere maka social Trump ndazi zake Iran yo zida zawo zatere zatha makuti akuti imene ndi miscalculations. Mwaponya masampo ndipo pili mwalemba madzi like simona walengere bwino unekopo. So pano awa ndithu ndi ma Israelis ena amene kuyenda amene wapasi ndithu kulowa mu dziko la Jordan, ena kupita ku Egypt paja anauzilatu kuti mutha kuthawamo mmene mu Israelimo paja American Embassy ya ku Israel inalengeza ngani kuti ife sitikhala responsible pa zachitetezo chanu. Guys, thank you so much. Malawi cameras.